Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman. Jumpa lagi ya tetap di channelnya Mingme. Nah, oke teman-teman, video kali ini Mingme mau memasak tumis kerang ala Taiwan ya. Nah bagi teman-teman yang mau tahu bagaimana cara menumis kerang ala Mingme, yang cara masaknya sangat simpel dan dijamin rasanya tuh gurih banget, silahkan simak terus videonya sampai selesai ya. Dan semoga video saya ini bisa bermanfaat untuk teman-teman semua. Dan jika teman-teman suka dengan video saya ini, jangan lupa ya yang belum subscribe tolong bantu saya subscribe, like, dan komen ya. Nah ini sekarang kita cuci bersih dulu kerangnya. Dan selanjutnya kita rebus air dan kita masukkan sedikit jahe. Lalu sekarang kita masukkan kerangnya dan kita rebus kerang ini setengah matang. Nah, kalau udah seperti ini, sekarang kita angkat dan kita tiriskan dulu dan air bekas rebusan kerang ini jangan dibuang. Ini kita simpan, kita bisa buat masak kuah ya. Lalu selanjutnya untuk bumbunya di sini juga sangat simpel. Kita siapkan bawang putih Lalu, selanjutnya kita siapkan juga irisan jahe. Setelah selesai kita jadikan satu dengan bawang putihnya. Lalu selanjutnya kita siapkan irisan cabai rawit. Bagi yang tidak suka pedas, ini cabai rawitnya boleh di skip ya. Lalu kita siapkan juga irisan daun bawang. Setelah semua bahan selesai dipersiapkan, kita langsung aja ke cara masaknya. Yang pertama kita tumis dulu bumbu yang udah kita siapkan tadi. Nah kita tumis sampai baunya harum. Sekarang kita masukkan kerangnya dan kita tambahkan bumbu. Kita masukkan sedikit bubuk kaldu, tambahkan saus tiram, tambahkan sedikit ini saus sambal, kita tumis-tumis sebentar, lalu kita masukkan daun bawang. Dan kita tumis-tumis sebentar ya. Nah kalau udah seperti ini, ini tumis kerang ala Taiwan udah matang, udah boleh kita angkat dan kita sajikan. Nah, oke teman-teman, seperti inilah hasil akhir tumis kerang ala Taiwan dari Ming Mei hari ini Bagi teman-teman yang suka, silahkan dicoba resepnya Dan jangan lupa, tetap bantu support Mingme dengan cara subscribe, like, dan komen Terima kasih, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bye-bye